Ya kan? Jadi, pagi kini kito ulang kaji supayo manjauahkan diri dari buruak sangko, manjauahkan diri dari mancari-cari kasalahan urang, dan manjauahkan diri dari mambaco aib urang. Suai? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaum muslimin, ibu-ibu yang terhormat, samakin dakek ari, samakin dakek pemilu. Saya lihat, kalau kita lihat, ya, tidak usah dari mulut ke mulut, dari HP ke HP deh. Banyak urang ko dakek-dakek ka pemilu ko mancari kasalahan urang. Ya kan? Baburuak sangko ka urang. Kemudian mampagunjiangan urang. Ya kan? Jadi, pagi kini kito ulang kaji supayo manjauahkan diri dari buruak sangko, manjauahkan diri dari mancari-cari kasalahan urang, dan manjauahkan diri dari mambaco aib urang. Suai? Nah, suai. Katigo-tigonyo doso nan itu, manuruik Al-Quran, Surek Al-Hujurat ayat 12, samo jo mamakan bangkai urang mati. Jadi, kalau awak suko baburuak sangko, kemudian suko mancari kasalahan urang, nan katigo mampagunjiangan urang, karajo nan samo itu tu samo jo mamakan dagiang urang mati. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo alasan ustaz mangecek itu samo jo makan bangkai? Kito bacoan ayatnyo. Jan lalok ndak? Kan lah pueh lalok cako malam. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz-zann. Wahai orang-orang yang beriman, jauhkanlah dirimu dari prasangka-prasangka buruk. Inna ba'daz-zann ismun. Sesungguhnya sebahagian atau setengah dari prasangka itu adalah perbuatan dosa. Wala tajassasu, jangan engkau suka mencari kesalahan orang. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, dan jangan engkau perbincangkan aib setengah temanmu kepada setengah yang lain. Ah, ini dia. Ayuhibbu, ah, ini dia, Pak. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan? Apakah suka kamu memakan daging saudaramu yang telah mati? Maksudnya daging manusia yang kita perbincangkan aibnya. Samo jo mamakan dagiangnyo. Setelah lo jadi bangkai. Dijawab dek Allah sakali, manusia normal, fakarihtumuh. Dia pasti membencinya, ndak ka suko awak makan bangkai tu. Ya kan? Ndak suko makan bangkai. Fakarihtumuh, engkau membencinya. Nah, kalau kamu sudah terlanjur melakukan itu, wattaqullah, bertakwalah kepada Allah, innallaha tawwabur rahim, sesungguhnya Allah penerima tobat lagi penyayang. Jadi, kalau lah talonsong dahulu, ah, tobat. Ba mangko itu ambo sampaian kaji, ya kan? Sabab pamilu bisuak ko bamacam-macam partai. Iyo ndak? Ha. Nan awak ko, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, ndak ka samo pandapek doh. Itulah manusia. Ya kan? Nah. Nabi mempersatukan ndak bisa. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat. Kemudian, bermacam-macam partai, bermacam-macam pilihan. Di sinilah timbulnya fitnah. Di sinilah timbulnya hasut. Di sini timbulnya dengki. Ya kan? Bapak-bapak, apolai kalau sogok manyogok. Urang sogok manyogok, Pak, indak badoso doh. Ndak ado dosonyo doh. Tapi baa? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Urang manyogok jo urang manarimo sogok samo masuak narako. Jadi, ndak ado doh. Kalau badoso, bisa jo tobat. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, ya kan? Kalau badoso, bisa tobat. Jadi, jan disogok-sogok urang ka mamiliah awak. Karano Nabi lah mangecekan, urang manarimo sogok jo manyogok samo masuak. Urang masuak narako tu kan sudah mati, Ustaz, kan bisa nyo tobat. Urang nan malakukan itu, ado namonyo narako dunia. Iya kan? Contohnyo narako dunia tu. Ado urang bapak-bapak umuanyo 39 tahun, tu kekayaannyo lah triliun. Mamasuki umua nan ka-30, asa nan nyo makan jadi panyakik. Pitih banyak, bini rancak, rumah gadang. Iya kan? Tapi asa makanan mandatang panyakik ka inyo. Dimakan dalidih, lansuang kaki bangkak, tumik sirah, ndak bisa dipijakan. Dimakan jariang, dikabek jariang, ndak kalua, buang aia ketek. Iya kan? Dimakan kaum muslimin gulo, mato kabua. Dimakan kuniang talua, kolesterol naiak. Apolai kalau tunjang rang kapau. Dimakan dagiang, tensi tinggi. Ya kan? Maka dokter mangatakan inyo buliah mamakan kantang babuih sakarek lai. Itu lai urang Cino, Pak, ndak urang awak. Dicuritoan dek kawannyo nan lah masuak Islam. Tapi namonyo ndak buliah sabuik. Iya kan? Itu namonyo narako dunia. Kalau ado awak co itu, mati se lah lai. Itu yang naraka dunia itu. Tiok ka lalok, makan ubek lalok sababan lo. Ndak amuah mato lah lalok, maetong kasau miang. Ya kan? Makan sate juo ndak buliah. Sabab kuah sate tu banyak gomok-gomok dagiang. Ndak buliah. Jadi ndak ado ciek juo nan buliah nyo makan lai. Nah, lah co itu disiplinnyo, Pak, akhianyo kanai livernyo. Liver. Ya kan? Nah, urang awak manyabuik hati. Bapak-bapak, ibu-ibu, lah diubek, lah diubek, lah diubek, ndak amuah. Kecek dokter, harus dibuang. Ya kan? Dituka jo liver baru. Allah ka manolong, setelah itu dibuang, ado urang di kampuangnyo, di Hong Kong, mati kecelakaan. Livernyo aman, ndak baa. Iya kan? Tapi famili tu ndak mau magiahan sajo doh. Nyo jua 900 miliar pitih awak. Kok dibalian ka bawang bara kilo tu. Iya kan? Nah, lah dapek, diawetkan dulu. Malakik dilakukan cangkok. Iya kan? Ha, baa kok bisa nyo mambali tu, pitihnyo banyak. Kutiko operasi pencangkokan, listrik mati. Diesel, namonyo genset. Ndak amuah iduik. Dibali minyak, ndak amuah iduik. Akhirnyo operasi gagal. Baa nyo lai? Baa nyo lai? Mati. Itu narako dunia tu, Pak. Ya kan? Itu narako dunia. Jadi, kaum muslimin, bisuak caleg-caleg ko jan manyogok. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Padia sajolah urang tu, baa caronyo nan katuju dinyo mamiliah. Kok namuahnyo tertariknyo jo partai awak, bia nyo piliah. Kok indak tu ka baa pulo. Ya kan? Kapalo samo babulu, pandapek balain-lain. Ha. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Kemudian nan paralu ciek lai, tahun 2024 ko, Pak, itulah 100 tahun sajak Turki Utsmani jatuah. Kato Nabi, kalau lah 100 tahun Islam dipermainkan seluruh dunia, itu akan didatangkan oleh Allah, kata Nabi, mujahid baru. Apak-apak nan datang subuah kini di musajik tangah jua, di apak alah tabayang untuak Indonesia mujahid baru tu? Ari ndak lamo lai, ah. Alah tabayang urangnyo? Alah, alah tu mah. Kalau indak, iyo randah nan tene tu mah. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ha, samo saluang salah manyampai. Sebab apa? Pemimpin yang harus kita pilih itu yang punya IT. Ya kan? Pertama, I, I, dia itu beriman. Yang kedua, T, takwa. Kemudian yang ketiga, harus punya staf. Apa itu staf? S tu sidik. Jadi, kalau ado urang-urang nan ka jadi anggota DPR ko nan mantan korupsi, Pak, jan apak piliah. Lai tadanga dek apak tu? Ha. Ya. Itu ka maabihan pitih negara tu karajonyo tu. Kaji harus kareh pagi ko, supayo tagak kapalo. Sabab ado hadir dakek awak anggota DPR ni, nampak dek apak ibu. Wah. Lah tigo kali dipicayo dek rakyat duduak di lembaga terhormat tu di Sumatera Barat. Dulunyo dari Partai Demokrat, partai Pak SBY, ya kan? Kini nyo hijrah ka partai di bawah lindungan Ka'bah istilahnyo. Ya kan? Ha. Apa partainyo ke? Ha, ya. Jadi hadir baliau pagi ko samo jo awak. Urangnyo urang Baso, urang Ujuang Guguak. Ha. Tu ado ciek lai Pak Haryadi. Baliau urang itu juo, kampuangnyo di Tanjuang Alam. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, kalau lai tadi manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Ha, sinan kampuang baliau. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, yang kedua, sidik, ya kan? S tadi sidik, sesudah itu T tabligh. Apa itu tabligh? Barani manyampaikan nan bana. Kalau ndak barani awak manyampaikan nan bana, masih takuik jo urang daripado Allah, atau alun iman tu dah lai. Kiro-kiro ado ndak di nagari awak ko, nyo sambayang, puaso, pi nyo takuik jo atasannyo pado Allah, daripado Allah? Ado ndak? Ado, Pak. Bapak-bapak. Jadi, tabligh itu barani manyampaikan. Nah, sarupo ambo ko lah, Pak, sudah badakwah ditangkok urang, tu dimasuakan ka tansi. Ambo ndak takuik lai doh, Pak. Kok mati ambo di dalam, mati syahid, ambo lah gaek lo, lah patuik mati. Tapi nan mudo-mudo ja lai, babini ja lu lai. Ya kan? Bagaimana? Ya, kalau urang punya power, itu nyo jo kekuasaannyo mencegah nan buruak. Ah, kecek Nabi, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih." Kalau engkau melihat sesuatu kemungkaran nan tak patuik disusun manjadi undang-undang, tu mungkar. Manyalahi aturan Allah. "Falyughayyir biyadih." Cegahlah jo tangan, jo kekuasaan engkau tu. Nah, jadi kalau apak nanti dapek kekuasaan sudah pemilu ko, pangkek tu pagunoan untuak mencegah nan mungkar, jan mambeking nan mungkar. Itu tadanga dek Ji tu. Ya kan? Ini, urang ka managakan apo ka, Pak? Bamacam-macam, rumah judi, ya kan? Rumah alai, tampek mamuehan nafsu ko, rumah kuniang namonyo. Nah, bagi wakil-wakil rakyat yang beragama Islam, ini ndak boleh direstui. Kalau indak, percuma sajo duduak di lembaga tu kalau gadang sarawa. Iyo apo ndak? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Bangko itu ambo baco, awak lah makin dakek, makin dakek jo. Banyak anak kamanakan awak nan mancaleg tu. Banyak. Sudah tu alai, sudah T, A, amanah. Amanah itu, bapak-bapak, sarupo Rasulullah tu, ah. Iya kan? Baa baliau. Kutiko urang Quraisy mampicayoi Nabi tu, dahulu pitih untuak balanjo ko, Pak, kan dinar namonyo. Dari ameh tu. Ha. Harus para jamaah yang terhormat, pitih tu disimpan elok-elok. Urang Quraisy nan kayo, Nabi ko suko manyimpan sarupo itu, nyo sarayoan, "Tolong simpan pitih ambo, Muhammad." Kironyo Nabi ko jadi rasul. Jadi rasul Nabi ko, barubah sayang urang Quraisy tu dari sayang ka banci. Jajoknyo lai, karano manyampaian nan bana. Jadi, manyampaian nan bana tu rasikonyo, Pak. Banyak urang nan jajok. Karano nafsu urang banyak mambuek nan buruak. Ya, sa nan bana, ah, itu nan bana tu nyo salahan. Ya kan? Mangko Nabi diagiah gala Al-Kazab. Ado nan mausulkan urang manyimpan pitih tu, Muhammad ko dek lah beda pandapeknyo jo awak kini, ambiaklah pitih. Jalai. Kalau masalah itu Muhammad ndak ka mangicuah tu. Masih itu kecek urang Quraisy, Pak. Walaupun Nabi lah jadi rasul, nyo lah berang ka Nabi, lah bangih, tapi pitih nan nyo pitaruang ka Nabi tadi ndak nyo mintak. Akhirnya orang Quraisy berencana membunuh Nabi, tapi diselamatkan oleh Allah. Salasai baliau tibo di Madinah. Ah, pitih-pitih dinar tadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, ya kan, dipitaruhan dek Nabi ka urang nan sangaik nyo picayo. Ya kan? Siapa beliau? Beliau Ali bin Abi Thalib. Ya kan? "Ali, ambo picayo ka engkau, simpan pitih ko yo. Walaupun urang tu lah berang ka awak kini, pitihnyo ndak buliah diambiak." Acu itu Nabi manjago amanah, Pak. Ah, inyo lah, awak ka nyo bunuah, kama pitihnyo tu pacik dek awak, dihilang salah lai. Ah, itu yang dikatakan amanah. Kepada lawan tetap beliau itu amanah. Ah, itu pemimpin nan ka dipiliah. Iya kan? Ndak pemimpin manipu-nipu awak doh, Pak. Nah, nyo agak kareh pado kaji nan tigo kali patang ama, Pak. Ya kan? Supayo nan ka jadi iko ko jan bakhianat ka negara. Ya. Itu tugas ambo. Karano ambo ndak punyo power. Di dalam hadis tadi, "Fa illam yastati'," kalau engkau ndak bisa manyampaian jo kekuasaan, mancegah kemungkaran tu jo kekuasaan, "fa bilisanih," dengan lidah. Itu gawainyo ustad, gawainyo ulama. Cegahlah dengan mulutmu. Berubah ndak berubah tu ndak urusan awak. Sadang Nabi sajo ndak bisa merubah urang sadonyo. Nan ka masuak narako urang nan itu jo. Nabi manangih umat mada ko, Pak, Bu. A kecek Allah ka Nabi, "Fadzakir innama anta mudzakir." Berilah peringatan orang itu, Muhammad. Memang itu kerjamu. "Lasta alaihim bimusaitir." Tapi engkau jangan berharap urang tu ka patuah sadonyo. Lah bara urang nan masuak tansi, Pak, tapi lai jaran urang korupsi? Lai ado jaran urang? Indak doh, Pak. Nan jaran tu, nan tak jaran tu, nan mada. Itu. Ambo di Pekanbaru, sudah, Pak, duo kali masuak pinjaro. Tapi indak ambo ditangkok urang doh. Diundang mangaji ka pinjaro. Partamo pinjaro urang jantan, kaduo pinjaro urang padusi. Ah, tibo di urang padusi ko, ndak amuah ambo tahan tangih ambo. Anak gadih rancak-rancak 19 tahun, 22 tahun, 25 tahun. Karena kasus narkoba. Bapak-bapak, anak gadih tu sabananyo manolong oknum. Jadi masalah narkoba ko kini indak seludupan lai doh, Pak. Ado oknum nan manggaleh itu. Di Sumatera Barat, kapalo polisi nah, babarapo bulan nan lalu. Iyo apo ndak? Payokumbuah Koto Suliki, koto nampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Kini lah banyak dokter tu nan damam, Pak. Maka sia awak ka mangaduan panyakik lah. Manangkok oknum tu susah, Pak. Nyo samo jo bulu tumbuah di muko. Bara macam bulu tumbuah di muko ko, Pak? Bara? Lah salamo ko iduik ndak tahu. Ampek, Pak. Kalau iko jangguik namonyo. Kalau siko jambang. Ah, kalau agak kateh saketek garambeh. Kalau siko sunguik. Ah, kan siko se tumbuah no tu. A nan maagiah izin si jambang. Ya kan? Nan punyo galeh si jangguik. Nan maedarkan si garambeh. Nan marestui si sunguik, a baa manangkok no. Tumbuah di muko sasadonyo. Jadi, nampaknyo kaum muslimin, pengedar tu labiah gadang kanainyo dari pemakai. Nah, sabab sakali edar tu kalau lalu, Pak, ya kan? Baratuih juta dapek pitih. Iya kan? Ha, nan lah ketagihan tu, lah lapehnyo di tansi 9 tahun, tibo di lua nyo ulang baliak. Kanai lo 24 tahun lai. Iya kan? Tapi ambo agiah pangajian tu, Pak, dek ambo manangih, nyo manangih lo. Entah manangih mato buayo, entahlah. Ambo ibo mancaliak takana anak ambo dek ambo. Acu itu nagari ko kini lai. Ya kan? Kalau dulu seludupan-seludupan sino. Kini galeh urang bapangkaik, Pak. Apak ado nan sato itu? Kalau ado mati se lah, lai banyak doso. Iya. Ah, itu yang terjadi sekarang. Jadi, baliau-baliau nan ka jadi anggota legislatif ko harus barek pajuangannyo nan ka tibo. Iya kan? Kalau maiyo-iyo se, sindan ngge-ngge se, nah, itu indak tu. Harus salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Iya kan? Nan bana tu harus ditagakkan, nan salah harus kito basamo-samo mancegahnyo. Di dalam pangajian ko kan ndak ya'muruna bil ma'ruf sajo, wa yanhauna 'anil mungkar. Nah, sudah tu jan suko mancari kasalahan, carilah kasalahan diri awak. Karano Nabi Adam co itu. Nabi Adam kalua di sarugo, sia manggoda ka? Sia manggoda baliau? Sia manggoda Nabi Adam kalua di sarugo? Jawablah, Bu, jan naniang se. Setan. Tapi kutiko nyo minta ampun, lai ado nyo manyalahan setan? Ndak ado doh, Pak. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Oh Allah, kami lah maniayo diri kami, laki bini. Kalau ndak Engkau ampunkan kami, ya Allah, iya kan? Kami rugi. Kami diniayo setan, ndak itu katonyo. Iya kan? Ha, banyak urang nan dipanggia petugas pengadilan, Pak, KPK, hanyo berdalih, "Ko salah prosedur, ambo ndak salah." Prosedur se nan salah taruih. Padahal lah takumpua dinyo pitih haram bamiliar-miliar. Ndak amuah mangakui kesalahan. Jadi, Bapak dan Ibu, kaum muslimin yang terhormat, sudah tu alai. Ya kan? Jangan membeberkan, kaum muslimin, apa yang menjadi dilarang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau talonsong, tobat, Bertakwa ka Allah, minta ampun, sesungguhnya Allah penerima tobat lagi pengampun. Sudah tu, karano kito ka baralek gadang, banyak tajadi di nagari awak ko, Pak, urang Islam ndak sato mamiliah. Sahinggo nan duduak di lembaga terhormat tu, urang-urang nan ndak cinto jo Islam. Kok lain agamo Islam bisa diputa baliakan imannyo jo pitih. Ya kan? Sahinggo kaum muslimin, undang-undang nan disusun tu, bia banyak maniayo rakyat, hanyo okenyo. Ya kan? Nyo okean. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ini akan terjadi kalau ndak ada orang Islam yang jujur di sana. Jadi, awak, bapak-bapak, sebagai rakyat, jan ndak ado mamiliah. Pagi-pagi tu, bisuak tanggal 14 Februari, pai ka TPS, kan sabanta tu. Kalau ado nan sakik, sabimbiang di kawan. Kalau urang Islam anti politik, ya kan, awak ndak langsuang tajun ka politik tu, mambantu urang politik ko supayo duduak. Ya kan? Ha. Kalau kito ndak mamiliah, kuranglah anggota DPR RI ko di lembaga itu. Mangkonyo taruih kalah bapak-bapak, ibu-ibu suaronyo. Jadi awak jan sato ndak mamiliah. Ya kan? Labiah-labiah awak nan lah lamo tingga di kota ko, Pak, harus maju dari urang kampuang. Ado urang bapandapek, mamiliah ndak mamiliah, iduik awak kaco iko jo nyo. Iyo tu, Pak. Ya kan? Ha. Makonyo kaum muslimin pitih dipacik dek konglomerat, iyo tu. Kalau ustad taruih di bawah kolong mihrab. Iyo tu. Nan mamanjek karambia, iyo manjek karambia jo karajo awaknyo. Nan badakwah, iyo badakwahnyo. Tapi kita ikut berpartisipasi, bapak-bapak, supaya terpilih orang-orang Islam yang mewakili kita di lembaga terhormat itu. Ya kan? Jadi awak jan nanti mamiliah pai ka TPS. Ha, tu ciek lai. 5 tahun nan lalu ambo bapangalaman. Itulah ado surek suaro ko nan dirusak, Pak. Tapi ndak mangasan mek, jo kuku. Nah. Jadi, apak bisuak ka masuak ka biliak TPS tu. Iya kan? Ah, kan lah nyo agiah di panitia bisuak tu. Nyo bambeda-beda warnanyo mah. Kalau di ambo ndak apal doh. Tapi kalau di urang nan ka jadi caleg ko apal dinyo. Nan untuak tingkat duo, tingkat satu, ya kan? Ha, cuma awak mancaliak sajo nanti. Ah, kambang di muko panitia nan maagiah tu. Pareso. Kalau rusak, pulang baliak. Sabab kalau lah rusak, bapak-bapak, pilihan awak anguih nanti, karano duo nan tacoblos. Anguih, jadi rugi awak. Ah, pareso lu lai ndak rusak, baru masuak ka dalam, baco bismillah. Ya Allah, arahkanlah tangan saya untuk memilih ini kepada orang yang benar, ya Allah. Nah, itu. Kalau benar sarupo Nabi Muhammad, bapak-bapak, tu ndak mungkin. Sadangkan Nabi tu, saya mangecek, pemimpin masa depan, kato Nabi. Iya kan? Itu dari 1000 pemimpin, sorang masuak sarugo, 999 masuak narako. Iya kan? Ah, ini, Pak, coba lo, coba kita cerna hadis Nabi itu. Ambo ko ndak sato ambo doh, Pak. Yalah jadi mubalig ko, saya. Jadi mubalig ko babayo juo, Pak. Apo bayonyo? Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Amat gadang dosonyo manyuruah urang babuek baiak, awak ndak malakuan. Ustaz ko manyuruah urang basadakah, so, tapi nyo sampilik kariang. Iya kan? Ha. Tu nyo punyo ayam gadang, ayam ko rancak bana, nyo sayang ka ayamnyo. Anaknyo di surau mandanganyo mangaji. A nan katuju di awak, a nan rancak agiah ka urang. Pulang anaknyo sakali, tibo urang mintak sadakah. Iya kan? Nyo agiahan ayam apaknyo ko ka urang tu. Iya kan? Pulang apaknyo ko dari surau, "Ma ayam, Nak, tapi kaji ayah di surau tadi. Nan ma nan rancak, nan katuju di awak, agiahan ka urang." Itu kaji tu untuak urang tu mah, yuang, ndak untuak awak doh, cek. Ko babayo ulama nu di ko. Jadi, apa saja profesi kita berhati-hati. Apak nan manggaleh di pasa, Pak, jan apak angkek arago pokok untuak mancari labo gadang, eh. Mancari labo gadang tu, bapak-bapak, ibu-ibu, buliah, lipek takulai sajo buliah. Tapi jan baduto. Ado urang ko manarik pambali, tipih sajo di labonyo tu nyo. Hanyo labo-labo, bapak-bapak, 20%. Ah, pokok baru tu. Nah, kalau ado apak manggaleh model itu, pado suatu saat apak ka bangkrut. Karano mangicuah. Lai tadanga dek apak nan manggaleh di aua tu. Ha, tu. Nyo sadonyo, Pak. Jan diangkek arago pokok. Ah, itulah tausiah kito, ambo ka pai ka Pasaman pulo. Jadi, untuak samantaro, Pak Pangurus, yo, ndak bisa ambo sarupo biaso lai. Karano banyak mamanuahi undangan urang dari lua, dari jauah-jauah. Karano lah patuik pulo. Ya kan? Nah, kok pai ka Japang ko tu baraja lo bahaso Japang saketek. Ya kan? Kok dapek calon bini di Japang tu beko. Ma ditantuan untuang awak ko. Nah, tu diparajai lo bahaso Japang ko. Sabab kalau ndak mangarati bahaso urang, bisa awak salah paham. Dulu awak kan dijajah di Japang mah. Masuak Japang ko ka kota Payakumbuah. Di Payakumbuah ko kan banyak urang manggaleh kalamai. Bungkuihnyo kutiko tu kalupak batuang. Ah, kecek ibu-ibu manggaleh kalamai ko, "Boli lawan." Jo bahaso Payakumbuah. Lai ngarati Japang? Indak, nyo pacikan kalamai tu, nyo tanyo jo bahaso inyo. "Korewak nadeska?" Iko nan ibuk galeh ko, a ko, cek. A kecek ibuk ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan. Ko nan lombuak ko, cek. Lai nyambuang bahasonyo? Indak. Iyo kan? Berang Japang. A cek Japang berang, bagero, cek. Iyo kan? Ibuk ko ndak cameh ko doh. Ndak bagulo doh, Wan, basoka, cek. Nah, semoga apa yang kita lakukan berkah di dunia jangka pendek dan berkah di akhirat jangka panjang. Kali diagiah maaf ambo tu, ah. Jan diparantian dak? Atau dibisiakan ka nan lain, jan japuik jo Ustaz Ristawardi tu lah, jan. Ya kan? Kok ado apak nan mangarajoan nan ambo karajoan tadi, kecek apak, apak disindia. Ambo mangaji sacaro umum sajo nyo. Ya kan? Sia nan dikada kapalonyo sakik kanai sikek, tu lah biaso tu. Tu. Jadi jan sikek dipatahi, kapalo tu nan ka diubek. Kalau diagiah maaf ambo tu, ah. Hai, bapantun lah ambo ciek di. Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako apak pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulang baleh. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.